Ji. Ji. Iya. Iya. Bapak Yas Raja. Nggih, ten dados lunga mangkin, sekat kéné nggih. Kéné niki engkén? Ki sekat dados nak lingsir. Oh, napi nika? Ngarian-ngarian lontar. Kinten tapi ya. Ampun suwé niki, nah, ampun nang ngariana jam wédah tengah, ampun wénten anu. Yan Sempol. Nah, karian wédang nah. Ya, Yan Sempol, Yan Sempol. Udah, Ji, ngelah parak, Ji. Ada nang 14. 14. Yé, nek, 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 Yan Sempol. Aduh. Wah, cek énggal, Ji, nggih. Cek mara mekau langsung teka. Nggih, niki Kang ya, nggih, parak tiang niki nak. Dia nak 14 tiang rah kéné. Niki ami-ami ini, Ji? Ton, ali-ali kan. Oh, ali-ali. Ada niki ali-ali ya. Mara apa ali-ali né? Mara tiang ke WC. Mesilur né. Raja apa benar niki? Oh, nggih, Kang Yang. Terus, kenapa tiang pang becik nggih. Pang tetep yang tetep selalu dihormati. Oke. Jadi raga jadi mang né kéné, lo kéné kan sesuai. Cuman kan raja benar nih. Dan raja itu ndak fleksibel aja. Oh, gitu. Nggih. Menten ada, menten né kéné miiknya, né miik. Ah, ya. Patut, patut. Men niki, niki ami-ami napi? Niki ami, niki nak anggon tiang, oh, tiang kan ke WC. Mun tiang pas meju dasar niki neket nya. Sanduk tiang mangkin niki. Nggih, niki. Nggih, antos tiang adi pragat ya. Niki. Niki, yakin tiang. Niki. Niki. Oke, oke, anu tiang. Oh, niki. Oh. Niki malih. Tiang nak kénten napi? Oh, cakian sih. Oh, dis. Yén, nah, puput dumun, dumun nika, puput dumun. Aduh. Oke, oke. Kénten tiang kénten. Nah. Yén mising mangkin. Mising, mising kal énggal-énggal kan mangkin mau payas raja terus. Nggih. Énggal-énggal nih kalau ngemus. Ngal mecacrit lho. Nggih, niki katos nggih. Terpaksa ulik nasi. Niki nak taén ilang niki. Ki taén ilang niki. Ah, yang dia ilang. Bakat entung ya. Adi bakat. Oh, niki, niki, oh ya niki, niki nggih. Niki taén ilang bin rauh. Ki malih, ki taén ilang bin rauh. Adi minta nak muliang. Taén nak magadé. Iya nak, nggih, iya nak, iya nak, Sempol. Sempol, suksma. Suksma, suksma, pacak mapik juga dang. Aduh, tiang mangkin jak ribet mangkin nak gumi, mangkin engkén penapi di Bencingah, kénten. Wih, pakrimik dong akéh. Pakrimik akéh, nggih. Nggih, tiang ten sekat dados kéné. Nah, niki tiang metaken, ados bisa mapayas kéné nika lian engkén? Tiang mapayas niki, ampura, mabiseka beda. Tiang mau ampun mabiseka. Ampun mabiseka, ampun. Nika nak zaman dulu nika dikasih gelar nika. Ada gelar. Gelar nika, pas akéh jinah tiang napi. Oh, nggih. Carik, tanah pas keliu adep tiang. Nggih, tiang mabiseka. Oh, ngénten. Gelar, bang gelar jak panjak, panjak. Panjak tiang ngerah. Ngontrak panjak nggih? Ngontrak panjak, men sing kontrak, men mangkin ngerah panjak, selama-lama ten nyak, pun. Artinya panjak magaji? Magaji setiap sebulan 2,5 juta. 2,5 juta. Ngerah panjak malih niki, bentar malih tiga. Oke, oke. Ampun, 400 gelar ya, ampun. Ampun bekiri tiang niki suwes di gelar, nggih. Hah? Pun telah midah, pun telah, sampun jak bisa ke gelar. Sinori gelar, gelar. So gelar gelur ya mungkin ki kala. Kang Wan ki, Kang kopi pahit ki. Wénten sira. Ulian nika benar sing mesti gula kopi. Ampun, aduh. Mangkin nak polemik di masyarakat, di medsos, dingah-dingah tiang, nggih. Nggih. Masalah menggendap masalah sosial, politik, anapi yen nika politik cetik gitu. Magenap ampun ke, tiang ngoh dendang pesu. Napi né paling kéné, Ji? Né paling mangkin dang tren kah? Tren. Kan masalah-masalah kénten, lulu. Masalah sampah. Pasti kéto, pasti antrina. Men tiang, membahas sampah nika sebenarnya nggih. Sebenarnya raga sebenarnya ngetang sampah nggih sebenarnya. Kéngkén nika, kéngkén? Mungkin jani sampah riki di jumah. Akéh sampah. Masa ke tetangga baang sampah? Men kudiang sampah? Nah, sepatutnya raga tu, makanya raga tu perlu raga tu dikelola lah sampah tu, artinya milah-milah, artinya di rumah sampah. Mun tiang riki ampun sué milah-milah sampah. Riki di désa riki ampun. Yén tiang milah-milah sampah. Milah, mun rika kan milah-milah sampah. Ada minyak sampah. Mangkin kan sedang pusing, ada né ngujat, ada né setuju. Ané ngujat itu kan karena dia tuh kaget. Nadak. Nadak. Mungkin sudah dari dulu kan disosialisasi sama yang di atas. Ampun disosialisasi, mungkin di désa-désa model aparat désa mungkin tidak mensosialisasikan, model mengedukasi masyarakat ke mulih-mulihné. Cara riki kan wénten parak-parak riki akéh. Nggih. Mensosialisasi cara ngelola sampah. Kadang-kadang tuh nika né baos né wau. Nggih. Wah, dadi apa yo? Nah, yén mangkin cara Aji kan bak lah parakné orang sosialisasi. Oké, oh niki, nah. Rabin tiang malih jebos ke kauk tiang masih. Ibu. Niki malih jebos. Mungkin niki rabin tiang. Nika pakar, nika malih jebos. Iya, mangkin akéh di parak. Kan masih dang, mangkin né tan ngelah terus nak parak, mangkin. Tan baang contoh ke pemerintah né kudiang sampah. Kéngkén carané niki? Nah, né men tan ngelah parak, mangkin kan wénten aparat désa, model kepala désa, né kéto kelian, bedésa, niku kan ada tim kader gak enak. Kader. Kader artinya ke mulih-mulih nak, mulih-mulih nak, artinya residu organik, begitu, plastik. Plastik. Begitu cara-cara niki, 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 niki. Begitu jadwal ya. Tanggal kuda harus plastik pesu ke di sisi. Tanggal kuda residu, tanggal kuda organik. Itu jadwalkan tuh. Asalné ampun nika majadwal tan. Di daerah-daerah lain sudah terjadwal. Yén mangkin masalahné asan tiangé lebih ke né angkalen nak, yén baca masih nggih patuh. Tiang baca di medsos nika. Dadak pertama nak warga kita. Ternyata uli yang di atas. Nggih. Né tiang baca niki nggih, ternyata menurut tiang kan dadak, nggih. Dadak pertama. Né kedua, raga didian oleh ngurus sampah, éngkén carané, dian né bisa dong ampun. Né tan bisa, kudiang kan bingung nak akhirnya, dugdug no sampah. Ya, nika éngkén asalné niki ten, Ji? Makanya nika men dugdug nika harus raga dodo mendekati dia. Artinya mendekati, ampun secara kenyat, kemudian secara halus. Halus. Karena masyarakat itu kan sensitif kayak. Harus kéné, harus kéné, jadi gitu. Niki, niki cara niki, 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 plastiknya niki, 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 residu. Lah perlu baang tong sampah ya. Korban yang bedik ya. Di beberapa daerah, asan tiangé ampun asan mulai ngebaang. Ampun, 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 cuma kan di daerah, orang daerah Badung itu kan kebanyakan kaget ya, daerah Badung. Kalau di Gianyar kan, di pemerintah Gianyar itu sudah dari ampun lima tiban ampun memilah-milah sampah, nu masih ada orang yang tidak mengerti, oh, lima tiban ya ampun. Mun riki ya ampun orang bahwa di Pejeng, orang khususnya ya di Pejeng. Pejeng sampun lima tiban ampun memilah-milah sampah, masyarakat ampun mulailah bisa mengerti makin. Nah, terutama kan pro dan kontra, misi entong bisa lulu, tidak di apa tuh, kalau nenek apa cak serem kan, cici kéné-kéné. Sebenarnya raga tuh nak untuk diri Anda sendiri sebenarnya ke sampah ke. Nggih. Untuk diri sendiri sampah. Artinya bisa kita manfaatkan. Ya, untuk kebersihan diri sendiri, misalnya plastik. Bisa dimanfaat, ditukar dengan apa itu uang. Residu, bank sampah, bank sampah. Sudah itu organik sing menado di teba to, sing ada ngelah teba. Ibro, ibro, ini bak teba. Apa adané sini? Ibro, ibro. Apa adané? Hidro biopori. Biopori, biopori. Nah, ditu entung-entung, ditu entung, men sing lah teba, misalnya di kota-kota itu, né kéto to gaéné wolong, anu to. Mun tiang ké nu linggah teba né. Wah, linggah. Anu, nu ngaé calonarang gitu, calonarang, dah, liak, liak, liak gundul, liak bisa tersesat gitu. Karena di Badung kebanyakan kaget ya, mungkin dari, sebenarnya dari dulu coba diedukasi sama pemerintah, cuma tidak dijalani oleh? Oleh, ya, aparat-aparat oknum, aparat-aparat itu di desa-desa. Artinya, makanya kaget ya. Kayak ngena kader sing ada gitu. Men di daerah Gianyar kan sudah keseluruhnya punya kader di desa-desa di Gianyar. Makanya kaget. Nah, masih nu sih salah satu yang membuang sampah, yang membuang sampah itu kan dari luar. Udah dagang-dagang lalap, apa né kos-kos to, untung lah. Nah, yén mangkin misalnya, ini kan bicara Ji, teba né, Ji. Yén mangkin kita membuang sampah, makarya, tapi ini kayaknya mana to, biopori, biopori, dan lain sebagainya. Ada sané kemarin tiang lihat nika teba modern, nah, maaf. Ya, teba modern. Teba modern, setelah ia menjadi kompos, yén kalanggo ya, oke lah, yén tan né kija, boh. Harusnya masih pemerintah nyidang kéné tan membeli to, atau warga ané memerlukan nyidang ke bisa dijual, bisa dijual. Bisa kan untuk pakai di pot, bisa to. Untuk rabuk. Rabuk to. Kompos ya. Kompos. Bisa. Nanam sayur nggih. Sayur ké bisa, cara yang di duur kan nanam sayur, di beton ké. Di atas aja. Atas, hidroponik. Oh, hidroponik. Hidroponik. Artinya, men, sebenarnya, banyak cepet to hancur to lulu nika nggih. Beduda nang dasa jin, nah. Onden ngurak ya kan dalam-dalam ya. Beduda, nah. Dan rencana apa ternak beduda? Rencananya, rencananya bagus nika nggih. Sebenarnya nggih, kan dalem malu. Amuné dalemné. Ijin nang maduda nang dasa, kan urak aja ya ngenu-ngenu nah. Ngelem-ngelem. Ngelem, bin pulang punya anu, lulu. Lulu. Bin dalam-dalam ternak to nang dasa, kuda to baduda. Dasa tali sik mungkin. Jadi baduda kéweh alih. Kéweh jangan. Rencana, rencana dah beternak baduda. Berarti siapa ganti? Sun ternak siap? Siap baduda aja nih. Oh. Karena kéweh ngedong lulu to, banyak dihancurkan oleh baduda. Ada. Cok terus nih. Cok. Baduda. Lélé. Lélé nih gitu, buh, nih. Sebenarnya, nak sebenarnya sampahmu urusan. Urusanmu. Sebenarnya sampahmu urusanmu itu sebenarnya. Adi dadi sampahmu urusanmu. Sebenarnya yang ngurusnya raga. Ndela, aduh, inguh dewan aja. Sampah, sampah, terus sampah kan terus, jadi di topik, di topik, di medsos yang ada nenek, yang ada nak ngedum, gaé. Gaé sing ada nang mangdum jadi sampah. Bodo lapang kerja dipersempit, lapang golep diperluas. Perluas. Wah, apa jadi, midah tutup kéné. Di orang di suung mau tutup nih. Di suung mau tutup. Bo kéné mah, bo mulai mau tutup dah di suung. Di suung. Tapi apa sih? Akan. Kenapa suung to tutup? Karena sing ramé. Karena sing ramé. Coba buka ramé itu pasti buka. Karena di suung tutup pasal sing ramé itu dulu. Oh, coba, tutup ini nah. Karena suung. Tapi kan, tapi sebenarnya harus ada solusi dan kan liu yang bertanya nih di medsos tentang, nika bener orang. Solusi, sampah Anda, urusan Anda, ya. Ya, sampah Anda, urusan Anda itu sebenarnya harus, pemerintah ada solusinya sebenarnya. Artinya kéngkén carané, dengan cara apa pabrik apa beli kan oleh di Jepang to. Ayo pabrik. Pabrik itu kan bagus itu. Ya, cara kan Kabupaten Badung kan uangnya banyak. Kenapa ndak mampu beli pabrik yang lebih besar? Untuk mengatasi. Ini untuk provinsi. Ya, provinsi, provinsi kan bisa, Provinsi Bali itu kan kenapa tidak beli pabrik yang besar? Untuk solusinya harus begitu. Harus ada yang mengolah. Ya, ada mengolah. Yang medugdug lah dia. Coba satu-satu tuh pabrik kok beli. Bisa jadi pulping ininya, plastiknya. Bisa jadi apa jadi tuh, aspal. Oh, cara di kéné nika nggih. Di Jepang. Di Jepang tuh aspal tuh, pulping. Aspal, tapi ane anggo nganti batako nggih. Oh, batako tuh. Lalu lulu nika. Lulu tuh. Padahal mun dini di Bali kan, coba kerja sama kan sama dia. Sama Jepang. Orang Jepang. Waktu niki kan pernah berkunjung nggih ke TPS niki nggih. Orang Jepang, Menteri Lingkungan Hidup pernah ke sini ke Pejeng mau meninjau pengolahan sampah tradisional. Dia kagum dia, tradisional ibu-ibunya. Oh, kenapa pemerintah ndak berani membeli itu? Membuat. Membuat dan kerja sama. Membeli alat. Membeli alatnya. Itu solusi yang bagus sebenarnya. Kira-kira dija kendalanya, kenapa tidak berani pemerintahnya? Mungkin biaya terlalu besar? Tidak begitu besar. Mungkin ada pro dan kontranya mungkin. Mungkin sing maan apa, mungkin sing itu mungkin kepentingan berarti. Banyak kepentingan, misalnya banyak kepentingan. Cuman coba raga itu tuh di Bali tuh ké beli besik né gedé. Aman, Bang. Tersentral ya? Ya, misalnya di jang dija tuh. Biar jadi suum. Sing ramé itu pasti. Pokoknya di ramé. Di suung tuh kena di suung tuh kéné tuh. Kena ditutup mungkin banyak kepentingan, ada hotel banyak mungkin. Oh, ini baru. Ya, mungkin itu. Maka tutup kok ya. Benar, benar. Di pura, anu, apa? Ada banyak penting itu salah. Kalau tutup, Pak. Coba saya ada kepentingan. Apa aja? Tila aja jadi gunung. Dan buang memang kéné nika, karena nika bawa men sampah dugdug kan itu. Segudiang-gudiang. Sebenarnya bon itu nak luung sebon itu sebenarnya untuk nak nginep-nginep itu. Legu sing ada. Sebenarnya legunya ya kamu. Kan nginepnya. Nya ya. Jadi tutup jadi di suung kan banyak ada kepentingan itu. Masyarakat kan sudah tahu. Sudah tahu itu banyak kepentingan. Makanya pemerintah tuh harus cepat-cepat solusinya beli pabrik mesin itu, penghancur itu. Pengolah. Pengolah sampah. Coba cara bidang tila aja kita sing ada apa ya diserang. Sing hitung biar ada pura bidang. Oh, sing kéngkén. Jadi banyak kepentingan. Hotel liu. Banyak engké carané. Otomatis oknum-oknumné digeser, ada yang enak kéné, dan gitu. Oknum, ada yang bergerak nih. Wah, bergerak ada dina. Pedalem nah, ada dina. Raga sing nawang unduk, oh, diancam. Ya, pedalem mungkin yang ngurus sampah, bingung. Nih, ngurus sampah, engké carané. Warga. Warga komplain. Engké caranya nih. Sing menyemak sampah cang, iya, misi bingung. Nah, jadi kéné, di cara rencananya kéné, ya. WC umum nika, WC umum kan di setiap kabupaten ada punya WC umum, ya. Di peken, itu, ya. Kadang-kadang kan énggal sebak nih, di WC niki. WC ke septic tank ke bak énggal ke. Kenapa cak liu nak kéné, nak mecu, nak nganggo. Kenapa, nak nganggo, kenapa cara nanti kan solusinya maunya gini loh. Banyak ada income-nya masuk. Jadi, just misalnya ke dia nyaga. Biasa kan 2000 mah ya. Ngencah 2000. Apa aja 2000. Jadi kalau kéné ada jadi timbang. Ah, iya. Modal yus setuju. Ada yus plastik tas kresek. Oke, Pak. Dia ke meju nggih. Oh, oke. Sebenarnya meju timbang malu? Ton, oh. Kan mau besut aja. Mai apa? Timbang. Oh, 2 kilo niki, 10.000. Per kilo dia. Dah timbang, ya, duduk-duduk gitu. Oh. Oh, itu? Itu marah pulang ya kéné. Oh, di kluset tuh. Kan otomatis ya, klemol. Nak nuju di anu, di WC umum? WC umum tuh. Nyah, di jumah nuju nih, kayak kau otomatis nyenik-nyenik kloset. Sing ada ngebak-ngebak. Oh, berarti timbang ya. Timbang. Padahal cara arah ji ke sampah nih. Ah, ya. Da milah entung. Itu kan, cak didian itu raga. Itu kan bisa dadi anggo apa? Gas kan. Gas tuh. Jadi gas. Ngomong masak. Masak. Tuh nih perlu ajin ke pemerintah aja nih, kok nih perlu ajin. Mangkin tai pang dadi gas, mungkin caranya. Tuh harus ajin. Tuh, ajin tuh maksudnya. Jadi sampah pang nyidang dadi apa, sampah dadi bahan yang berguna. Nika harus ajin ke pemerintah sebenarnya. Ini ada peraknya teka ring Badung, yang lain, yang lain. Ada. Ya, Jero Gede. Lagi tuh, Mun. Iya. Ki, ki, ki. Ki, ki. Lagi, ki, tuh. Niki anu tiang parak tiang di Sung. Jero Gede nah. Niki, niki, niki. Niki nak bingung tiang nakon, tiang karagan mriki, masalah Swastiastu. Swastiastu, Jero Gede. Swastiastu. Niki nak bingung masih ya. Masalah nih, ya kan nak ling di kene Badung ya masih. Nagih solusi, benar main nih, solusi masalah dulu masih. Artinya ya bingung, sedang bingung ya nih. Punapi, bangun coba tak kira gane. Punapi ring dija wewidangan nika? Yang Denpasar Selatan. Ban punapi nika masih sampah di Denpasar Selatan kan berarti anu ya, nampak memang wilayah TPA. Ya. Ban punapi mangkin rika di setelah wenten napi dan himbauan nih sampah nika anu, urus sendiri nih. Memang terjadi enten nggih, artinya memang kalau bias, bias nika dados enten ya. Nggih. Artinya begini, sebagian masyarakat kan memang tidak, belum siap lah. Memang bagus programnya Gubernur dengan Duta Sampah nika bagus programnya, artinya memilah sampah nika memang kalau tiang pribadi memang sudah dari dulu memilah sampah. Nah, sekarang kendalanya ketika ada pernyataan Pak Gubernur yang kontroversial, menurut tiang pribadi nggih ampura. Ya. Artinya kontroversial itu, sampah urus sendiri. Oke, urus sendiri. Kalau kita penduduk asli setempat itu, oke, masih bisa kita mengatasi. Nah, sekarang permasalahannya kan pendatang nih kan. Nggih. Ada yang ngontrak. Pendatang nika dalam artian warga luar, berdomisili di luar nika. Betul. Di luar desa adat, di luar desa adat dan di luar wilayah Bali nih. Nggih, nggih. Terutama kan yang ada orang Jawa. Nggih. Nah, tapi kita disclaimer ya, bukan kita bermaksud untuk menjudge orang itu enggak. Artinya dengan adanya wacana sekarang niki, sampah urus sendiri itu akhirnya berdampak kepada tiang selaku masyarakat setempat juga mengalami kesusahan. Dalam artian apa? Di gang-gang itu terutama sampah. Gang sampah. Ya. Di sana ditaruh, kan ya. Nah, sungai kebetulan sekarang karena ada rusak damnya itu tidak mengalir, nah, ya. Sampah. Sampah, meduduk ya. Duduk. Duduk ini. Jero bilang kan, bilang penduduk itu tidak siap. Tidak siap. Sebenarnya bagus tuh, sudah siap tuh. Dalam arti siap panggang gitu. Bagus itu. Kenapa dia tidak siap sih? Kalau di sini siap tuh bagus. Ayam. Siap. Ya, tuh. Jadi yang raga ngurin ngaé teba modern, sedangkan ba mapaping, ba ma Ah, yén mapaping kari nyidang batu sikat nih ngempung. Nah, rumah dia batu sikat kebetulan, ampura batu sikat, kan bingung jadinya. Nah, mau tidak mau, kalau memang seperti itu ya kita harus bongkar. Berarti rumah jero bersih berarti nggih? Ah, masikat. Oh. Sikat terus. Ah, gitu. Oke. Ya. Orang mungkin kan wénten di kota-kota bikin teba modern. Biopori. Biopori. Niko karyana siki. Nggih, niko. Ya, dia aja ngomong badudo, nang papa. Nggih. Ya, badudo. Kita ada rencana kan nunggu sendiri. Oh, jadi kalau ngernak badudo ya? Nggih. Maksudnya kan bang tiang di kota-kota. Badudo. Bejune ditu untuk makannya dia. Urak terus. Sih, deh. Ngelem-ngelem, ya. Ngelem. Seharusnya ané di sungai-sungai di Badung, di kota ada perlu ditata, dibersih, ditata rapi. Kadang-kadang nih orang jero nika kan Né orang penduduk luar, domisili itu yang banyak, bukannya mengejar dia, intinya harus disiplin, nggih. Disiplin. Tapi tetap masih, setelah niki pemerintah memang perlu lebih memperhatikan sebenarnya. Kalau misalkan mangkin kan sudah tutup, kan, apapun yang dilakukan imbas yén tiang maca kemarin nika di media sosial, cak, ajak awak malin nika ngenah. Nah, ajak, jatuh ke terus. Tahu kan, ada pendapat yang lupa juga screenshot. Yén mangkin, misalkan sekarang kita tutup TPA Suwung. Tutup, cet, tutup, tidak ada solusi. Nah, masih bingung ya sisa sampah yang masih ada. Kemudian seperti tadi ini kan jatuhnya ke sungai, ke gang-gang. Karena sekarang coba ya buka Facebook, Instagram, hijau ya. CCTV né di rurung-rurung nika. Onyang ngedeng nak da ngentung lulu ngawak. Jadi cara solusi dengan cara apa di masing-masing banjar, apa bisa melakukan misal didenda, misalnya. Yang didenda kurang efektif masih denda santen. Nah, mayah, ya pokoknya ya kalau ngentung lulu, di kuda ngentungnya ya. Itu janji ya, pemerintah. Tapi misalnya ngentung lulu itu kan harus ngentung lulu napi né kentung kan harus dipilah dumun. Ya. Kadang ngentung nih. Oh, plastik. Salah mengentung kan ada tempatnya. Ya. Itu jadi gang-gang itu nggih. Sing jadi tukad deh. Tukad ada salah. Mén tiang setuju kalau ngentung lulu ke tukad denda ya. Ya. Bisa ada yang melakukan itu. Ah, sudah terlaksana. Ah, itu perlu. Efektif nih kan. Efektif. Nah, tapi karena situasi sekarang nih kan akhirnya kacau juga nih kan. Besbak. Besbak nih itu. Oke. Makanya sebenarnya kalau memang bisa nih ke pemerintah dari atas ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah niki, ke kader-kadernya mungkin nanti nika dijelaskan bahwa, oh, sampah itu harus sosialisasi kembali. Sampah itu kenia, sampah. Yén mangkin hanya tetap patuh cara mangkin ji kalau mencelep ke kamar, undang aja pintu. Ragat sing orton, oke. Nah, kan tidak ada ininya. Artinya nika yang tiang baca kemarin dari, jadi dari pemerintah kalau hanya begitu menutup saja tanpa solusi, terus warga juga akan kelabakan. Jangankan di kelas warga yang perorangan, sekelas pemerintahan kan paling niki. Kaling raga kan ya, betul. Nu kari bingung pemerintah masih kéngkén. Nika yang tiang dapat dari yang tiang baca-baca kemarin nika gitu. Kenapa di Suwung kan tutup kan? Kena sepi kan? Iya kan? Coba buka di Kumbasari ramai tulisannya. Pekan tadi. Pekan, itu. Memang pelik ya masalah sampah sekarang, ya kan? Ketika pemerintah yang harusnya mengurus, bukan yang gini, karena yang sempat juga kita kemarin sama ada salah satu tokoh juga kan, bahwa memang sampah itu ada undang-undangnya yang mengatur tentang bagaimana pengelolaan sampah tersebut di masing-masing daerah, ya, gitu. Nah, niki mungkin apakah, saya maaf, pejabat kita tidak tahu undang-undang tersebut atau bagaimana, atau tutup mata atau telinga kan, kita masih bertanya-tanya nih ke. Ya. Kalau memang dia tidak tahu, nah mungkin dia tidak tahu karena dia pasti seorang pejabat itu tahu bagaimana Dan ada tim ahli di bidang masing-masing. Nah, sekarang kan penduduk itu jadinya, waduh, kacau nih, terutama di bawah. Niki dah seperti yang tiang bilang tadi nih, Kak, bahwa semua akan, dia akan mencari cara, dia demen bersih, tapi bersih iban nih, kan. Bersih jumah nih, kan. Jumah nih, kan. Sing dia memikirkan lingkungan orang gitu. Nah, maksud tiang ya di gang orang, tiang di gang tiang terutama ya di depan. Murah. Sungai yang harusnya dengan peruntukan, ada peruntukan sungai diperuntukkan untuk sampah. Sampah. Begitu. Nah, Yang harusnya bisa nggih, fasilitas umum, bangun ini, palianan nih, kok pun akhirnya memang intinya dari rangkuman yang kita baca semua, semua orang baca di berita nggih. Rangkumannya adalah pemerintah nika juga perlu memberi solusi. Bukan hanya meminta untuk sampah diurus sendiri. Ya, diurus sendiri dengan cara napi. Ya, nika yang perlu. Karena di Bali nika, kenten, ya kadang apa dia tengil, nah, itu ya. Angkat, jadi yang penting gitu. Kan, karena di Bali nika banyak undang-undang nika. Kau bingung pemerintah, nggih, undang-undang itu banyak. Satu undang ngaben, undang nganten, undang majenuk, bingung ya. Undang calonarang. Calonarang, undang-undang, salah. Karena di Bali nika pasal-pasal nawang, cuma ada pasal 1 ayat muspa. Aduh, kan nawang di Bali. Karena ayat bingung, kija muspa. Ayat kija gitu. Gitu. Karena undang-undang wis liu ngatur, undang ngaben, undang nganten, undang majenuk, magenep tuh. Nah, makasih sampah kaluk dari ini. Mangkin mumpung tiang ingat nih pertanyaan serius nih. Mumpung tiang ingat. Mangkin beji mapayas kéné nyén kauh undian ci nyén ji. Mun tiang niki kan ampun para tiang saya jero gedé tiang niki pangabih tiang sekat-sekat. Oh, nak utus tiang ke TPA. Ke TPA, ke Suwung nih kan. Mau telepon tiang, Ji. Tiang pun di Suwung kita renyén itu ya. Mungkin namanya nak ke puri aja lu dah. Ngajeng lu nah. Kena Suwung ya. Mara kok mau unak-unak di Suwung. Kena Suwung. Ah, main mulai-mulai lu dah. Oh ya, angin di jalan. Angin, oh, dah lah. Ini kan secara pertanyaan, Terus sing saut, Dan? Tuh sing jawab, ya. Mun sing tiang bakal solusi, Dan. Mun tiang dipanggil, tiang kan ampun mabiseka. Ratu. Ratu. Gelar lah. Gelar. Ini. Mangkin ampun zaman bingung mangkin tiang ya. Gelar gelur ya mangkin. Cang nyén mangkin tuh. Mangkin dipanggil kadang-kadang. Yuk, yuk, itu ya, nah, ada. Dulu ten bani tiang mapayas kéné pesu. Tangkah sakit berpesan. Oh, kéné terus kéné jak asma pesu raja dah metegul kéné terus. Kéné gitu. Jadi kan kéné waktu ji biseka itu kan ada kéné. Ogan, ogan dang para diraja, oh. Kan, oh. Mau bayar tuh. Bawa waro telepon apa kelasiman gaji na do bawa kemud lah ini mau barak-barak. Lah mau. Dan nyén. Dan makanya sing artinya nama biseka ji, ne misi Sri itu nah. Sri Begawan Empu, napa tu bang yang tu nah? Sri Aji Alu Kepakis. Ah, Sri Aji Alu Kepakis itu. Sri Aji Alu Kepakis itu. Tu bu, ini mau terus pakaian kéné nak su asmanya. Oh, gitu, gitu. Masalah sampah, jadi masalah kéné bin masalah yang sebenarnya ané masalah apa bin tu? Jalan rusak. Jalan rusak kan bau-bau benin, bau benin, bau benin. Bau kéré. Bau kéré, artinya ada aliran-aliran di Bali itu kan banyak, ada aliran Hare Krishna nih gitu, itu kan dilarang tuh, Yan. Yang kita takut tuh cuma ada yang diterima pemerintah, cuma aliran tuh cuma ada diterima dua aliran aja di pemerintah yang sudah diterima. Aliran apa tuh? Aliran listrik, aliran air tuh ditakuti oleh masyarakat. Aliran dana sih. Aliran tuh, atau aliran air, aliran listrik tuh mana? Bahaya tuh. Tiap bulan tuh bingung pemerintah, anu, masyarakat. Tuh nih yang ditakuti. Oh, jadi kan masalah sampah, jadi kan urusan né orang Pak jero, jero gedé ke, oh, ke kan ampun beneh. Né, jadi solusiné né kos-kos, ibu-ibu yang punya kos-kos harus bisa mengedukasi yang kos-kos itu. Tetap disuruh bayar, misalnya 5.000 per bulan. Untuk sampah. Untuk sampah. Angwa tuyuh raga ibu yang tuan rumah, ning ngelah kos tuh ngelah. Jadi kali nang ngelah kos nang di dasa, modal, udah ya kalau 5 tali, 5 tali, tali. Nah, ngumpul itu, raga milah-milah itu. Itu harus solusiné. Oh, berarti maksud Ji kéné. Mangkin raga kos, raga ngelah kos nih. Ada nak kos, oh, bunuh sampah si cang nih, kita misal. Ya. Di tempat saya kumpulkan sampahnya, nanti ini sampah ini, ini sampah ini, sampah ini. Sediakan, ya, Bin. Ya, sediakan dia tempat di plastik residu itu. Oné namanya. Begitu ibu kosnya kija bawa ke sampah itu. Dan dia kan bu kos yang mengatur itu. Dia ada tanggal-tanggal kéné, oh, hari ini kéné pesu. Yo nang ngatur. Men tongos ngentung mesti ngatur. Tongos ngentung, tongos ngentung itu pun plastik itu kan bisa ditukar di banjar-banjar. Plastik. Bisa. Plastik alus sebenarnya sih. Tidak ke pemulung apa ya? Ah, ke pemulung. Pemulung tuh kan bisa modelnya lulu, modelnya anu tuh kan bambang kan, orang bos yang ada bambang. Sing ada tongos. Ini sebenarnya jero gedé bos batu anu tanah, batu sikat. Batu bersih soalnya natah mesti batu sikat. Tiap hari masih sikat. Ya. Putih. Putih ya. Engké carané kudu solusi nika, nika ampun nggih carané nggih. Oh, jadi Ke makanya diperlukan. Pemerintah yang membuatkan solusi. Iya. Nah, berikan kepada masyarakat. Selalu, solusi ini malu. Ada selalu ditutup lah. Bang, artinya Bang ya mangkin nang bedik kita malu do. Cara mangkin api contoh, misalkan raga ngelah sampah. Kita pilah di rumah organik, residu, plastik. Plastik. Residu nika marogane tiang nawang perbedaan residu jeung plastik. Residu nika marogane nawang. Residu model pampers. Nah, di samping nika masih plastik koné ya di orto sebelumnya plastik ya ampun kena lengis, kena bumbu, nika masuk ke residu kan. Residu. Nah, nika berarti plastik ya residu niki kan kari ini yang masih cerut-marut itu. Kadang-kadang kan plastik nika kena lengis ya. Dicuci dumun, celep nika. Plastik. Nggih, niki cara Oh, bisa, niki. Bisa di Bisa, kalau sudah bersih dicuci, celep ke plastik. Ampun ke residu. Berarti kénten carané dari awal, dari raga nganggo niki. Nggih. Sun nganggo ya dah kedah. Wah, kedah celep. Mun residu nika ke kertas minyak, pampers, soptek nika. Itu apa ke residu. Dan jadi soptek ini bau nah mumbah. Bau nah bersih, ya. Bau celep nika residu. Yén kari misi organik deh, nih. Apa, ada ne soptek ne anu tuh, ne nunu. Sing mau bersih itu, nah, itu yang mahal sebenarnya. Untuk pakai lawar plek. Ih, lawar plek tuh dika perasé nak soptek ke lawar plek sambil nyelek. Itu sebenarnya. Nika nih yang dicari, lawar-lawar plek. Kadung san tuh kan. Masuk. Kok nek pasing kan pasing Sing suasana panas. Pasing panas ya. Mas suasana panas kompor tegak. Mangkin kari kénten di Badung. Kari, makanya harusnya nika dah yang stakeholder paling bawah lah. Nggih. Dalam artian kan klian nunas itu diaktifkan, klian nunas terus Désa. Désa, Bendésa, lurah. Cara ini perbekel, klian, buatkan ini regulasinya. Ya. Nah, buatkan regulasi untuk memecahkan permasalahan sampah niki kan. Iya. Soalnya apa di masing-masing desa nika dibuatkan semacam pengolahan sampah atau bagaimana kan gitu, nanti masyarakat bayar ke desa. Oh, berarti cara kéné modelnya nggih terstruktur dia. Jadi dari pemerintahan paling bawah. Bawah. Nika mungkin memberikan ide dadosnya ke pemerintahan kabupaten. Dari masing-masing kabupaten nika menyaring lagi kan, Mbak, niki banyak ide berarti ya, dari masing-masing kecamatan ya, orang kecamatan, kelurahan. Nika ngebang menék ke kabupaten, dari kabupaten ngebang ke provinsi. Nah, itu Pemprov. Dari situ bisalah bapak-bapak kita yang di atas atau ibu-ibu kita yang di atas niki membuat, napi dah, program. Memulai memikirkan niki. Memikirkan. Kalau seperti sekarang ditutup, wah, sangat banyak sekali nika yang tiang baca memang lebih condong ke kontra sih dengan keadaan. Karena dari satu postingan, misalnya ada 1000 komen, bisa 900 komen nih bingung gitu. Né bin 100 niki kan, né bo, nah mungkin né ngelah umah linggah, né ngelah teba linggah, ané ten bes liu produksi sampahnya setiap hari. Mungkin itu yang lebih ke né ten paling yang cara, Ji, jero paling dengan keadaan niki. Iya, iya. Swastiastu. Mriki, mriki. Ki, mriki. Mriki, mriki. Niki wau paling. Oke. Ya. Niki napi dadosnya niki? Niki parak dari. Oh, parak. Parak maksudnya. Niki. Bilang lah parak. Jero Man. Ki, nggih ki. Ki wau. Oh, nak utus tiang mayu. Oh, utus niki, utus jauh niki. Mereka kok ngau. Oh, ngau. Ki, ki, ampun. Nakon tiang niki jero utus ke Badung. Ke Denpasar. Ki bagian kauh niki. Nah, ki bagian kauh. Kauh. Ya, bagian selatan. Bagian selatan. Oh, niki dia bingung. Paling-paling ya aki apa nih? Aha. Doro. Oh. Nggih, nggih, kénten ampun, ampun. Andi nyamo-nyamo kauh, ampun. Nggih, apa krimik di kauh. Anu masalah lalu lintas apa lulu? Lulu. Ah, lulu. Konén kan di lalu lintas, soalnya lulu. dumun kan wénten forum. Forum Bendésa seluruh Bali, perbekel seluruh Bali, diadakan di Semon Tiga daweg niki, Mang. Masalah lulu sih Pak Gubernur juga. Oh, lulu nih kalau Iya, masalah lulu sih temané. Di Semon Tiga waktu niki ada sekitar 2 bulan yang lalu ada di sana. Bagaimana tapi hasil? Hasilnya tila aja masih bingung. Sing ada hasil. Hasil kok. Aduh, tadi banding saya ada. Oh, saya Tadi masih kéweh masih. Banding. Mungkin negak kamu ngalih téh kan pokoknya waktu itu gini. Ya. Setuju, angut-angut kan mungkin. Tapi kan harus dipahami sebenarnya cara jero orang kok yang harus peranan penting kok kan harus ya harus jedun tuh. Bendésa, perbekel, lurah tuh nih cara itu kan stakeholder terbawa harus dulu. Kontrol sing selalu raga tuh ngoyong di kantor, kontrol ke bawah, ke gang-gang, pecalang tuh aja tuh dikerahkan secara situasi mangkin kan. Harus tuh, sing jo bang pengarahan nengil. Pengarah maruh. Arah, arah, aruh, aruh. Arah, arah, aduh ya. Aja. Arah. Masih, arah. Masih setuju, ju, ju, dah. Meju nagih, ya nagih. Mengenapi niki pendapat jero mangkin. Api dia nemu. Wau niki. Sing tepung topi. Sing tepung topi. Oh, nang berpikir, bang ya berpikir. Terus. Kan wénten wedang, nggih, penyerahan. Wedang anu jero nah. Wedang anu nah. Para andong liu, ah. Bajak. Jero anu. Oh, durung, jero, jero gedé. Jero gedé. Wi. Wi. Ma wedang tiang. Oh, niko ambil lun, niko wedang. Niko, niko, niko. Niko, niko. Ya, bingung niki sana sami niki nggih mangkin nggih. Nggih. Makaluk niki. Makaluk celuluk ke liu. Tadi celuluk. Makaluk. Oh, niki parah siang niki, cak. Nggih, besar nggih. Lén. Oh, lén wedang raja aja, wedang jero gedé, lén. Pengabih. Pengabih. Wedang pengabih. Oh. Nah, belian kene. Ah, pengabih. Raja orang kelas. Oh. Tamu lebih kene. Dihormati. Win sing ada, sing ada kene-kene nyeng nganggone raja. Nggih, kalau siaga kepada siap. Nama, ada anak bisa ke ratunya? Kene, Sri, Sri Alu Kepakisan. Sri Alu Kepakisan. Semua timpal aja buaya. Niki musuhan bulan ya. Pasti musim hujan. Bulan, bulan. Bulan niki menjak. Ini, ini, ini. Men niki pesu niki jak. Itu sama mantel. Dah. Ini kan marah keris kan bisa gerak-gerak di dian kan caranya. Kin. Oh. Oh, oh, oh. Wah, borang, wah, sakit saya jet kene, wah, selat-selat kene, wah. Dados jang. Rencana nika, rencana niki kan pang segera disosialisasi, nggih. Sosialisasi. Sosialisasi, pada tiang, pada tiang keseliput lah ya. Tedun, mereka kan. Ah, harusnya gitu. Ampun, tiang tedun ya. Mun tiang tedun duka dah nya. Deh, kayaknya. Ya. Ini nggih banten kene pemrelino gitu. Nggih, Sri Aji Alu Kepakis aja bingung dia nya. Nah, ya tedun ya. Nggih, yun, yun, mun kendan. Napi pun, pun. Ampun, ampun lah, pait makilit beda. Lebor telas. Nasi. 5.000, 5.000. Berarti yén kéné cangkirné tiwas anuné? Hargané. Hargané? 10.000, 10.000. Oh, 10.000. Iki leh, 2.000. Tiang di sing tiang nepuk. Nah. Lanjut. Nak niki, biasa ngewanci. Ke topik kenika kan ampun, mungkin pemerintah mungkin sedang berpikir ini, Mudah-mudahan sekali berpikir. Berpikir nih. Salah sing selalu pang cepet gitu sing idang masih. Mungkin, mungkin berpikir kayak carane solusi ini mungkin. Karena kalau semakin lama berpikir, masalahnya akan semakin Bertumpuk. Rumit nih. Kayak, tumpuk nih, kayak cara lulu, cara lulu. Tumpuk ya terus. Dan dulu kan harus dikerjakan. Ya. Tidak dipikirkan. Ya, memang. Harus dikerjakan. Iya. Oh, lulu, lulu. Apa yang harus lulu kita itu sebenarnya kerjakan? Harus di, sing perlu dipikirkan. Dia langsung dikerjakan. Biopori kan, Ji? Biopori itu apa? Kan sedang anu nih, ya, nak beduda ke buah ya. Kalau beternak beduda. Kan kayak dalam deh. Tain raga itu menuju bedik. Urak dia ngenung-ngenung, pulang dah dulu. Dia ngenung-ngenung. Nya, oh, beduda. Beduda dah. Tai. Tai raga ditu meju. Bin urak. Bin urak, bin nalem-nalem. Nalem-nalem terus. Oh. Sing perlu alih, sing perlu alih tukang gali ya. Sing beduda tuh. Jadi beduda. Yén bas kelem dari sumur bor ya, Nyen? Iya, Bung, deh. Makanya tiang nak, makanya tamu sedang nak beli tanah liu di Cingit. Dia jual tanah 10 hektar, 10 hektar, mun kio, kotak kio. Kemu tamu, "Where is your land, Made?" "I not land land, you know." Land orang. Ne mone bo, kotak. Adi cenik sencana tanah ci ya. Satuara ne ci orang 2 hektar. Ci ngalih pemandangan kija kan ci anggo ci yoga ne. Ci demen quiet. Cang demen quiet ne ci. Pang tenang. Pemandangan pang lung, pang spring water dah. Ngenung ne ngalih. Turah. Oh, kelem ke kelem alih 1 hektar. Satuara. Oh. Satuara kali tuun. Gratis ci. 2 hektar ci ngenung ngalih. Oh. Ci bayar satuara kan? Satuara kan ci bayar. Oh, very good, Made. Tuun. Ci ngenung. Ini cenik. Dalem. Dalem berapa hektar ci ngalih? Ditu bawa jual dah. Nempe ci mayah satuara kan? Like a cemetery ya. Like a bang bang. This the Bambang, Bobby Seke, bangkes gitu. Bangke. Liu jani ramakannya raga tuh di Bali suud raga nang ngadep-ngadep ranang. Ngontrak pun. Nah, ngontrak nang dasa aro, lih aro, lah 1 hektar, reramon itu do kontrak ya nah. Ijo ke ngalih reramon, raga tuh. Tanah lagian kontrak ji, reramon ada. Tanah itu, tuh buat tanah. Nah, jadi tamu tuh suruh ngontrak ya, biar kontrak aja ya. Oh, dua gia. Oper ya? Iya, oper, oper ya. Men raga demen dadi bos tuh. Tahu. Demen kau bos. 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 Nah, gitu. Ini jero sing taén ngontrak tanah negara. Tanah. Tanah sing. Kadén langsung ngadep. Oh. Ngadep tanah sing, ngontrak sing. Ngontrak sing. Tenang, gitu, sing. Tenang nih, tenang, tenang, oh, gitu. Ya. Jadi itu mula lingsir-lingsir. Garang kan wénten. Waktu garang. Ya. Mungkin kan bo mudah-mudahan didengar nih, di yang di atas nih. Ya, mudah-mudahan supaya niki cepat permasalahan niki bisa diselesaikan. Karena tidak bisa dibiarkan. Artinya kan ya, sampah. Sampah. Kan metutup mungkin nih sampah. Sampah itu urusanmu, bukan urusan. Nika, Bos. Nah, maka di suwung. Anu yang ngortang sampah napa urusanmu? Urus raga itu. Ki jawab, Bos. Karena di suwung suba ditutup. Oh. Karena sepi ditu. Suwung ditutup. Ah, kalau tutup, mau rame nang dong lulu ditu, bin dibuka. Ah. Tekang tuh. Ah. Tapi dingeh-dingeh nih di berdasarkan ini koné kalau dialih fungsikan koné itu tuan kan. Kalau memang dialih fungsikan kan nggak enak malu solusi. Iya, misalnya dot ke main hotel, apa aja di itu kan, apa aja dot ke taman, apa di taman hiburan dialih fungsikan. Pengganti. Kaliang solusinya di Jogja. Sing terkesan mendadak. Mendadak saja. Di kawasan. Dalam nah. Padahal programnya bagus itu. Bagus benar. Luar biasa itu, bagusnya. Ya, cuma kan mendadak ke ngaé taman hiburan apa jadi itu. Nah, liang solusi nang di Jo liang misalnya TPA-nya jo apa jadi. Artinya men sing ada betulnya pabrik kan ya. Ada insinerator tuh, mesin. Mesin. Insinerator tuh. Saya juga orang insinerator. Kalkulator tuh. Hasilnya. Penyacah kan, penyacah. Maksudnya. Ada nang adep tuh. Penyacah apa nih? Kan pas ada di Yang metunyal tuh. Gini ya. Mecacah, metunyal. Mecacah, metunyal. Oh, bos dibanding tuh. Bos dibanding gitu. Kadang nang banding kan? Banding gitu ya. Oh, kadang nak engké asana ditu, dini engké ditu pakai harus sekan apa pabriknya main sih. Oh, sing ngidang meli kéto anu, pas cek pemerintah. Sugih, ah. Bali itu dong, Bu. Jadi pemimpin raga orang men sing tutup tuh, kok kena, kalau kena penjara, kena sing ada hubung tuh. Ini gedé moné aja ji kru belas sih. Oh. Wah, masa sing ngidang beli? Beli nang daso. Beh, masing-masing desa aja gitu. No, no, dini, dini malun ada, dini malun ada. Malun ada. Di Sebatu orang wénten. Oh, dini ada masih. Bikin apa? Ada. Hidup. Hidup, lung, lung. Hidup. Berarti Ada serius, nah, saja serius aja. Menteri Lingkungan Ngantos, ngantos ngending nih. Menteri Lingkungan Hidup yang bang tumbler sik raga. Yéh, né sing misi. Nanti tumbler kan apa uyang ke mida, pengisi ulang aja lé. Beli apa? Patuh kan? Beli Aqua beriok. Artinya beli air mineral beriok, plastik bin mendung masih. Patuh. Mau cara dia melalui kan, melalui ke sini pindah, nah ada isi ulang, ada dua isi tadi mah ya tadi. Air minum ya. Ini aja lé. Yéh. Mana lihat hujan gitu. Makanya taén ada tamu, kadéna kayak keran-keran atau Tadi aja. Wastafel ada. Wah, sejak ketelun nasi meju-meju dan nah, kapurit ki sia. Makanya jani raga tuh dadi, raga tutup apa dadi, dadi ngai program apa dadi itu diserang. Tapi jangan merugikan penduduk itu mesti. Karena sing penduduk itu kan sing gitu. Termasuk Badung kan semua masih Nang lulu sih itu. Di Suro Bali, di Suro Bali itu. Jadi kayaknya bang regulasi ini malu, bang regulasi ini marah raga eksekusi. Nah. Kalau malu eksekusi sing ada regulasi, sing ada solusi, weh, penduduk pusing ya. Pusing. Padahal cara tepuk kok di simpang siur tuh dulu tuh penang kau kelot tuh po. Oh, di bedong tuh sing. Gitu. Didengin-dengin tuh. Wah, kalian tak di jalan kan ke kene murah. Di simpang siur. Di simpang siur kan ada jam. Karena pariwisata raga. Dalam pariwisata tuh. Ya mai nepuk lulu seharusnya kan kene pemandangan bagus. Ya, orang teko. Artinya, tapi di Bali, nah di Bali itu tuh biar apa orang tamu tuh pasti mai. Iya. Karena di Bali itu nak seni dan budaya ini tuh. Nah, berbeda-beda setiap tahun ada ritual. Tapi kan harus tetap dirawat. Ya, tapi harus tetap manis lah sih. Harus tetap dijaga masih, terutama di Badung, terutama kota besar metropolitan orang Badung artinya kan itu memberikan contoh di tepuk bo di ini di bedong bo lulu di gang-gang bo di tukar-tukar ada bak. Ya. Coba di Kelabah ini dijo alih bani momom di itu momom bo yang dekat begitu apa. Cara dagang lolos cencem ya itu. Ada di daerah Kelod nih, daerah Kelod. Ya, di daerah Mun di ini jak Pasar Selatan. Di Gianyar cen celap buka ada nyeng dingin punya. Kedas. Kedas. Oh. Itu sing bani mecelap tuh. Makanya jadi pemerintah betul-betul jangan berpikir nyencora baos tu wau nih dikerjakan. Ya. Dikerjakan. Lulu tuh udah bisa bikin metumpuk ya. Tumpuk cara sampah. Itu cara jalan itu. Ah, semakin lama ya. Kan bawa orang ada malu nah. Kalau kita bikin jalan, tolong dirawat. Dirawat. Setiap bulan tuh kontrol. Kadang kan dinas-dinas yang anak buahnya modal punya kadis, udah anak buahnya tuh kontrol terus. Ah, tidak meli nambah gule. Iya, melalui kontrol. Do sing selalu kunjungan, kunjungan. Iya, dia sing selalu di kantor. Seberapa kan melayani di kantor, Bang? Pas ini lewat diki. Oh, bolong. Di Nyarsalo. Nyarsalo tuh. Oh, 1 kilo dalam Bang, itu. Bang. Itu udah ya cara orang Pak Man Maron. Iya. Kan sampah urusanmu gitu kan. Iya. Terus sing jawaban berpasrah dan terus sing jawaban solusi dah. Bukan itu yang diminta oleh masyarakat. Ya. Udah pasrah kan. Ya, ya. Oke. Sampahmu urusanmu, dengan kami yang mengelola. Sih gitu isin dongren. Kami yang mengelola. Jin kan? Cocok tanggun mara. Karena nika bicara orang mara ji. Oh, bukan anu Ida. Leh, terus kewah aja orang. Boleh dunia oh, ada anak kewah aja. Ida Sri. Ida Sri. Baik. Ya, ada lontar. Karena lontar mungkin kan ampun ental ampun telah. Karton ampun. Oh, ya, itu tulis juga. Oh, berarti itu nih mau kerasa kresek ental lontar. Mungkin numun niki mawasta lontar tanpa tulis niki. Wah. Tan ano niki. Tiang kan ingat. Santa kirawonil. Sensual. Senawa sing sing kau. Oh, wih, bahasa lontar. Dan lagi Cina. Iya, lontar tanpa orang Bali itu kan Cina, ke Cina. Nak Cina itu mesti ada Cina itu nak ngaben itu sing puput. Mesti Cina muput. Iki contoh. Contoh, pis bolong uling Cina. Nak iya muput. Asep. Asep to yo. Do ragané raga to bani-bani nak ci no. Nak iyo malu malu ci. Ci malu ci. Ada macam-macam pis bolong nak iyo ngaé. Mun sing ada iyo. Wong ngaben. Wong ngaben. Boton sakong konsen si sak. Wane sawo leken mo lek-lek usuana. Lek-lek. Om Santi Santi. Kan ngedar. Nggih. Ngedar. Ngedar, ngedar ya. Yang nggih. Pun jangan di punapi pun ya. Penjelas-jelas to. Iki nak kéné nggih. Iki kendang. Nak bisa niki lontar bin bisa bangun bisa. Nggih, janda nggih. Nak bisa bangun di diana. Oke, wayah iki macam-macam gitu. Mun lontar biasa kan, mun lontar biasa kan medam ya. Niki sret. Sret. Mun kal baca nggih, kal baca. Otomatis ya. Oh, cara nak nganggo remote, tapi remote niskala san nggih. Sekala niskala. Ampun jangan dipunapi. Pun ya. Pun. Nggih. Nggih. Pun jangan toya nggih. Ampun toya, toya pangentak ya nggih. Niki genahan ring pelangkiran. Pelangkiran. Tetah ring. Nah, kéné ngajak. Nak bangun. Oh, turah, bo. Duka, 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 duka. Dados, langkin nika. Ten dados niki nak, ten dados. Pelung dong masalah. Niki ten dados wedang. Karena nak duka wedang. Duka. Pun. Coba nika ngen, nika ngen. Tah. Pun, pun. Ki pun udah. Sing bani jane. Mun bani jane. Tues buka. Jero Man, anu lah apa deh? Ah, nika ampun dah. Berarti ngortang lulu ling dunia. Nggih, lulu niki. Ngorta, ngorta. Nah. Buang-buang. Ah, buang sampah, buang anu. Ngorta, ngorta jaruh. Ngorta jaruh, jaruh. Buang sampah. Bin buang to nggih. Nggih. Ngorta jaruh. Tiang nak pembuang. Pembuang itu pembuang sampah, pembuang kéné. Oh, makanya nah mudah-mudahan didengar oleh yang di atas. Di atas. Nggih. Maksud, iya. Ampun bes joh ke atas. Ampun bes joh ke atas. Ya, di maksudnya dia di atas maksudnya. Pejabat. Oh, pejabat. Akan pejabat. Yen bin di atas kan anu, nyentuhan Yang Maha Esa aja. Ah, aja Brahma Wisnu Siwa. Lebur. Oh. Oh. Om berbuah. Om berbuah, om berbuah sambil makan bubur sambil mesuah. Oh, ya. Berarti diki liu, liu aja tanana, WC tanana. WC tanana. Mara medlok WC hilang, WC. Hilang WC ya. Oh. Di jauh ya nak gitu. Niki, niki nah. Neng ngelang puri saya kena bermunduk WC di jauh. Kudo sekali niki 4 juta aja. Oh, ini 4 juta aja. Sekali. Oh, ini hanya 4 juta. Jangan nih ngelap-ngelap ini kan. Oh. Dia nak tengget. Dia mau karya lagi. Tapi cicil dia. Setiap-tiap bulan, udah lah. Kat pia, kat pia. Oh, jadi. Sekat atau enggak sih? Nah, mangkin malih jebos nggih, tiang kan wénten Sebogo Sumatera malih jebos. Wénten urutan asap, wénten tiang Ariana urut asap. Favorit, nggih. Nice. Tahunya ada. Kanggoang jukut cara di désa, jukut jepan-jepan. Oh. Jukut jepan-jepan. Di tebo ngalih. Tebo ngalih. Tahu. Hasil, hasil tebo. Hasil tebo di dian ya mula jepan-jepan. Oh, di dian ya penting. Oh, di dian. Pisang-pisang ibo ya penting. Paku wénten, jukut paku. Paku réng usuk. Nggih, paku, paku usuk. Oh. Rialu ke pakis lah. Kan pakis rialu ke pakis namanya jukut-jukut. Nah, artinya jadi masalah sampah. Sampah. Ini, intinya. Intinya, mungkin ini untuk pejabat atau ini, pang yo. Pejabat, iya, pejabat itu sing selalu dipikirkan, harus dikerjakan. Terus tadi banding, kan? Terus tadi banding. Membanding-banding terus. Banding-banding rasanya kayak sampai di itu, itu, itu. Ya, kan, ya, raga nak per-per kan main udah gitu. Mendot sedih banding. Do joh-joh, raga to ring Gianyar, sedih banding ke Buleleng. Ke Buleleng, ke Gianyar, laku Badung, ke Kintamani. Kéngkén penduduk asli ditu. Di Bali intern. Iya. Nganggo. Iya, iya. Tuara dané kerja nyata ada dané. Iya. Iya. Do joh-joh ke Singapura dibanding. Itu sing ada bedésa, sing ada engkén perbekel sing ada, Singapura. Lurah sing ada. Lurah klian sing ada ditu, nak ada, nah. Nak mabanten. Sing. Nah, ada ke Buleleng. Engkén bedésa ditu. Ke Klungkung, Karangasem. Karangasem, mai ke Gianyar. Ini kan ya permasalahannya kéné masih biin aja. Engkén, engkén biin, ya. Di masyarakat bawah nih, artinya kalau ngatur canang berpikir ya. Kija entung lulu. Nah, ini kan berimbas tadi nih. Dagang bunga, no, pakai nenek penjualan nih. Iya. No, dagang ceper, no, penjualan nih. Dija entung nih. Dija entung. Makelo-makelo kalau ada canang isi ulang kalau. Bisa canang plastik. Isi canang isi ulang, ceper mah jemak, Win. Win, canang isi ulang. Yang sing ada solusi ini, men, jani, men, kene. Jani di pura harus diketatkan. Artinya, dong jang sun muspa tu jemak. Nah, tu kija kaba tu. Jadi ben jemak iki kija tu. Jemak ba mulih ben apa pasang nge canang tu ben anggo. Aduh, canang isi ulang aja. Nah, tu anggo. Patu cara yang batan tegah kan dia. Batan tegah apa ke pura. Sret, aba mulih, da lungsur. Ida Ada ben. Ja nyuma memane ben tu aba. Oh, semasih ya buah tu kena berak. Terus segar. Tu segar. Ja. Toh Ida Betara sing konyang iya nah. Wis keliu nah. Iya. Siap. Woh-woh liu kan sing perlu raga ngajak masih sing guling bebangkit. Ah, ben si guling begenep apa Betara ada apa mulih kan sing konyang iya nah tu. Ada pasti ada nenek. Kecuali apa lagi belah tu, bau cegut ragane. Ganti. Betara. Ah, asal bulung empo empo. Asal bau besiap tu hilang, berarti boyona. Padahal bah mah meh. Lalu mau kemit cuma. Makanya jani tu nak jani tergantung raga, nak raga yang ngai susah. Jani raga di masyarakat kan masyarakat dia susah jani nggih. Mau makemit naknya di pura, makemit. Dan nak Betara nak liun nyak. Pas keliun aja. Pidan Betara tenget. Kenapa pidan tu tenget? Maling sing bani ngemak. Maling kemu nyah ya. Aro jemak apa? Betara kene, rerain. Kayu jak prada isi. Ya. Nyah ya, engke ngadep kayu tuh. Jane liun 3 kilo misi mas. Mas. Otomatis masyarakatnya, Betaranya makemit nangkep. Kan padahal celuluk randha bojog tu kan di pura, jam makemit raga bin tu. Neragan jago di pura. Mun maling teka, baru jemak maling. Itu. Ujang bang, ujang bang, mak maling. Nenyah, nene pedih bau bau ilang pura mas-mas itu. Anu pura lain itu. Ane pedih nyan masyarakat, bendesa pedih, dia polisi. Ini maling jemak ni. Anda mencuri di pura, saya tangkap. Salah nak polisi, jangan tangkap nak. Nak bau bang ide jak Betara tu. Kalau ndak anda masuk akal. Kalau anda tidak percaya, tanyakan model Betara, Ratu Segara, saya. Tanyakan Ratu Segara. Oh, interogasi, bawa dia ke sini, celuluk. Tapi nak Bali pasti ya. Oh, celuluknya bawa. Tanya dia. Sing mesoso Ratu Segara. Oh, paling nak boy cen. Nah, Ida Betara tu penyayang dan pengasih. Sing duka Ida, ne duka ne ngelah tu apa? Masyarakat. Masyarakat duka. Karena Ida sing mesuang pes tu. Ah, tu nak. Masyarakat. Karena ada penyayang pengasih. Oh, bang. Kena ragane sing ngelah. Juang kuning. Mabecik Ida Betara, sami tedun padum 1 juta. Nah, itu kemana ya polisi interogasi di pengadilan. Benar anak ada mencuri mas-mas di pura tu. Ida Betara. Ida Betara. Nah. Benar, Pak. Ah. Waktu Vanessa, benar dia, Pak. Bagaimana waktu Anda mencuri itu, Ida Betara ada mengeluh dak gitu ya? Dak, dak. Pokoknya kalau dak percaya, Vanessa panggil, "Tolong dibawa Ida Betara segera sini. Saya interogasi." Jedor di muka. Luluk. Ida Betara? Ida Betara. Pernah, memang benar Anda mengasih ini? Wayan nih. Wayan. Mas-masnya semuanya. Ida Betara tidak menyaut. Akhirnya keputusannya Akhirnya menang. Diikhlaskan. Diikhlaskan. Karena Ida Betara sudah ikhlas. Nah, ikhlas. Nah, tidak salah. Berarti kalau Ida Betara tidak bicara, berarti Ida Betara ikhlas. Ikhlas. Ya, karena Betaranya tidak ngomong. Kalau dia ngomong, karena diam dia terus. Akhirnya pengadilan diputuskan, dimenangkan. Tersangka. Tersangka dibebaskan. Tidak bersalah. Tidak bersalah. Karena sudah diikhlaskan oleh Ida Betara. Karena yang salah tuh masyarakat. Masyarakat. Karena banyak mas-mas. Mas-masnya meturunan berapa Anda bilang? 1 juta, belum 1 juta kali itu. Kali 300. Itu namanya kalah sama kocok namanya. Aduh. Kadang ada anak itu kan di masyarakat secara real ya. Mau disusahkan, makemit. Mangké ida dané makemit, mangké nangkep, makta guungan. Makemit nangkep, makta guung. Minta apa sih? Mau nangkep. Oh, mau nangkep, mau guung. Mau guung. Sensasi wis cenik. Nah, makanya mangkin kan harus, nah, mangkin uling dunia nasi tanya nasi. Apa? Antos sembin kan? Antos, antos, mangkin kan antos Mogo Sumatera kan. Nggih, pun nggih. Tengah dua. Sineb ya mangkin nggih. Yang kal Dan mangkin sebelum sineb niki, saran untuk pejabat-pejabat terkait masalah sampah niki. Entar nemu kan. Ya, betul. Mumpun habis seko, Ratu. Saran-saran Ida Ratu Sri Aji Alu Kepakisan terhadap pejabat-pejabat terkait masalah sampah. Nggih, mun tiang mohon pemerintah yang menjabat apa yang terkait, yang terkait apa yang dikeluhkan oleh masyarakat, nggih, tolong disikapi, disikap dan dikerjakan secara cepat. Cepat, ampunang berpikir. Mun berpikir, sampah itu akan hasil. Akan berbau, jadi rabuk. Sampahnya berbau nih. Semakin lama ya dipikir, semakin lama dipikir, sampah akan selama menumpuk. Menumpuk, Anda tuh semakin menghirup baunya itu, Anda tuh semakin bongol nanti. Tidak mendengarkan masalah. Bebalang cuma. Bongol nanti. Kan DHT telinga, hidung, tenggorokan. Ada di besik tuh. Bongol nanti kamu nih. Itu bahaya sampah. Bahaya tuh. Kalau Anda sebagai pejabat, nanti tolong dikerjakan. Jangan terus memberikan imbauan, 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 imbauan. Kalau makan baru diimbuh, imbuh, imbuh. Boleh tuh. Kan boleh diimbuh, imbuh kan. Kalau imbuh, imbuh itu untuk mulut-mulut tak boleh. Boleh. Kalau imbuh, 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 imbuh boleh. Aduh. Nggih. Mungkin mun, Ji. Nunas galah. Yang betul sisir. Nggih. Niki tiang kan sering Ubud. Ijen. Ubud. Nggih. Ji, taler tiang mau mantu taler juga. Berarti sering ke Ubud. Sering Ubud. Mumpung yang mabesen sareng pihak terkait sampah, nah terkait sané tiosan sakadi kemacet gitu. Ampun tiang dibahas kok. Ampun. Ampun. Wah, ampun, ampun, gitu. Ampun lagi, ampun tiang dibahas. Di Arjuna. Di Arjuna nika. Di Arjuna. Ampun, ampun. Patung Arjuna, udah diki ke Patung Arjuna jalan satu-satunya. Satu-satunya. Pengénggal, shortcut yang lebih cepat. Artinya dan ternyata lebih lambat dari di luar. Dija Patung Arjuna, tiang ampun, Patung ampun, Indra. Ampun, ampun tiang gini kan. Pemerintah tuh harus cepat-cepat memberikan drop zone-nya tuh. Drop zone. Drop zone-nya misalnya di Mas kan di Laplapan. Nanti kalau dia yang drop dari Kuta apa Canggu apa dropnya di Mas, nanti transport lokal-lokal itu menjemput ke sana. Weh. Kan otomatis tidak macet ya drop zone-nya. Oh, artinya di di zona-zonanya. Di transit. Misalnya Sanur, drop sana. Misalnya jadi kalau ke Ubud? Ke Ubud, nanti lokalnya yang nyemput transport yang dari sini, bawa ke Ubud, ke mana. Misalnya ada dia punya tamu langganan, itu tidak boleh, ya langsung aja bawa. Caranya itu bagaimana caranya tuh? Berarti untuk mengawasi itu. Nah, nika yang berat, Ji, untuk mengawasi berarti karena yang ambil ininya, Ji, tadi, ya toh? Yang makin misalnya drop zone begitu, kan ada parkir berjalan, kan, ya? Ya, parkir berjalan. Parkir berjalan yang tidak ada, ya? Nggih, ternyata. Jadi, menurut Aji, kita taruh satu titik poin, ya, di mana berhenti, yang ke Ubud nika hanya mobil yang berkepentingan ke Ubud, gitu berarti? Nggih. Sebenarnya di Ubud nika, nggih, banyak kepentingan. Banyak bisnis di Ubud. Beda tamu Ubud sama di Badung, nggih. Ya. Badung. Kalau di Ubud kebanyakan tamunya cari duit semuanya. Ada nak nyari duit, ada misalnya gini nih. Kalau di Badung, kalau tamunya menyewa motor 1 bulan di Badung tamunya. Kalau tamunya di Ubud, dia beli motor untuk disewakan. Sewakan. Kan bisnis ya. Banyak kepentingan di Ubud. Coba raga ba sugih masa biaya ngelipis. Ubud soalnya nak cenik-cenik jalan. Nah, makanya itu kok, makanya itu parkir berjalan ada itu, makanya mereren nah, langsung ya, oknum-oknum itu harus, nah, udah coba serius ngelipis. Di engké caranya. Harus yang pedalem lah. Yang ini cara pembahas sebelum. Harus ada yang harus ada yang mencintai Ubud, iya. Bukan hanya menikmati. Mencintai Ubud. Pas yang meju kan ya kemu. Iya. Apa? Ya. Harus mencintai. Jangan menikmati. Bén apa sut boleh. Nah, tapi harus ada nih tokoh itu harus mengerti masih oknum-oknumnya itu. Iya. Nah, terus melugar taksi online ke Ubud artinya. Nah, ya, diurang modelnya. Kuota ya. Tanah ngedrop kan kuota nih dikurangi dan pasti mengeluh mesti nyaman-nyaman raga di Bali. Harga ini sama lah. Ya, ya sama harga. Sama warga raga. Penyesuaian. Menyesuaikan harga. Pasti raga lah semeton di Bali. Peh, cak udah saja raga. Pang patuh ya. Pang tamu berpikir ya mesti, oh patuh ya harganya. Iya. Taksi online aja nih di jalan-jalan. Iya, iya. Pang bendan di raga ngalih sesuatu kan aluh lah dina. Oh, ingat ngauk kan. Eh ya, main dulu. Kalau gua kalau di kini, Puk. Cash. Iya. Itu sebenarnya. Pasti buat di dadi sap raga. Sing tepuk kamar. Ya, sing ada. Oh, sinyal sing ada gitu terus. Jadi pegat-pegat ya. Jadi mumpung raga konen kalau dadi, kenapa tidak Anda yang menata dulu? Modelnya samakan harganya. Banyak yang mengeluh-ngeluh nah, sing jadi Ubud semeton yang di Bali sami. Pang sama hargane Grab, ojol, pang patuh jak kene taksi di jalan-jalan lokal. Padahal ke Canggu, ling Ubud 600. Berarti yang harus disesuaikan kan? Sesuaikan. Ya, jauhnya, jauhnya. Serempak. Mun tiang melali Singapura, wah, mall taksi kan di itu satak iket ya. Oh. Cih, mall. Oh, taksi, taksi. Oh, tiang di Singapura. Saya di Singapura, Pak, cek saya ada perbekel di Ya, tempe ada sih. Tempe yang ada. Aja. Pojak ah, pojak aduh. Pusing itu sing ada nanyain kopi sing ada di itu. Ya, aku tuh nyang mall. Mallnya. Bajak. Ada kedo kan mahnya aja sih. Ada kena. Ada kena. Saling ke nyicip. Mau di ini kan wedang. Wedang, wedang, wedang. Makanya raga di semeton di Bali sesuaikan harga ada terutama harga. Udah raga tuh mudah banget. Itu masih turis-turis ke Bali itu tuh. Do selalu ya banyak nyewa motor. Tolih ya SIM ya. Mun limited edition, oke lah, bisa. Mara tak ngelas SIM, SIM internasional kan, bang nyewa. Nu geragat gugur tuh. Jadi neng ngelah nyewa-nyewa motor tuh harus punya Ya, tak nang tes ya malu ya. Ya, do geragat gugur. Ah, yang ngelah SIM. Nah, bak tamu sing ngelah SIM bang nyewa. Ya, anak tuh makanya laku. Makanya kan yang orang dinas-dinas terkait, misalnya dinas perhubungan ya ngecek harus nyewa-nyewa motor. Dia ngosek tuh kan. Bak nang nyewa-nyewa. Apa ngelah izin apa sing? Nah, tak izin usaha liang ya deh. Ada nang pemasukan pemerintah kan bebak kan pemerintah bebak pemasuk. Oh, pengeluar pengeluar gitu terus ada ada. Jadi geragat guru apa tobrok nah jadi nah sesuai nah, kan. Itulah yang nah men, di seluruh Bali aparat pemerintah itu harus samakan harganya. Pasti mengeluh nyaman-nyaman raga nyaman kajo kelor kaingin kelor. Beda dia ada engken-engken lo nang kalau di kene po. Raga kalau di calon kene po. Mudah-mudahan menin macet jalan niko ajak nutup TPU niko sama cepatnya. Oh, kok cepat tuh. Nutup TPU kan engal nih, cet, tutup. Mungkin orang ada anggota DPD kalau Sosialisasi di Ubud. Nah, mudah-mudahan engkén cara rapid biar ada anggota menyerap aspirasi anu katanya masyarakat. Nah, biar ada serap, gitu. Oh, serap. Serap dan serem dan ya. Nah, nanti kita akan Yang penting sing serap kan. Ya, ada pesan, Ji? Siraning wantah yang disampaikan. Saya mau pesan. Tapi sareng mrika, yuk. Ya, dah. Bos yang tadi kijau, bos yang seko. Iya. Tiang salam, semoga transportnya itu disamakan harganya. Disamakan harga. Kan pocol nah, ada grup taksi yang Bali Paguyuban. Paguyuban. Tidak didengar. Pang kuda ada berdemo kumo. Oh, di kemekiri raga dadi ke Biseko Ratu. Mara aja ingat. Harga dadi kéné kok kalah. Kita awak nulung. Ci nulung ci pindah anak gitu dadinya. Gitu, ngejoh di rakyat raganya. Jani justru jani engké caranya kemacetan di Badung, di Ubud itu, di Canggu, jauh-jauh itu. Oh. Yang menyebabkan macet itu di Ubud tuh yang menyebabkan dah roda empat. Cuma roda besik sing ada nak ke. Nah, mudah-mudahan. Anu, Ji, hotel gede-gede ini buka. Itu kan pegawai itu kudang satu shift tuh kudang motor tuh kalau mau lo. Lu proyek nenek ada tepuk tiang di Sweta ada di anu nih misi keto tuh apa ada. Wah, keren, keren. Jeg yakin tiang pasti staf kebanyakan pasti ngebawa motor ya kan. Jalan. Bisa ada ngebawa mobil. Hah? Bisa ada ngebawa mobil dan staf. Apa yang sedia yang sentral parkir, dia kan ngentas. Kuota ya, Mas, Mbak. Makanya satu-satu jalan itu majalan hasil dan oleh umur kan mau jalan, jalan. Kan majalan. Artinya kan raga apa namanya di Ubud jalan cenik-cenik. Dah kéné solusinya kéné, mun dia ngelah hotel, ngelah ya taksi penjemput dah. Ya, taksi yo, hotel yo, karyawan ke. Dija tan titiknya kan. Ada tukang jemput ya. Misal di Ubud sentral ya, alih mau karyawan aja mau. Itu solusi. Gen shuttle bus. Shuttle bus ya kan. Shuttle khusus lah. Untuk hotel ya. Tapi hotel mau gede gitu. Ada bang karyawan bawa motor. Jang dija parkir ya itu. Ya. Jang. Ya, ya shuttle ya kamu. Itu solusi dah. Entah perusahaannya mayah ngebulan, entah kéné pegawai langsung mayah. Entah kan bawa hotel menanggung tuh aslinya. Harus tuh. Potong dalam setiap hari 2.000 rupiah. Itu parkir itu jutaan. 2.000. Itu bani beli mobil shuttle sih, oh. Bani. Ayo nyetel aja unya harus keluarga. Dah, untuk pegawai iya. Harus sediakan tuh. Itu yang jam-jam mulih tuh di Jalan Bisma Monkey Forest nih cenik tuh. Di temu sendiri Monkey Forest. Sah, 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 cek mentas ya, Dang. Adin mau jam mulih nih daerah dauh Bisma kan akeh juga hotel-hotel gitu. Pernah nyerang liwat. Nah, itu juga kayaknya harus dipikir, terutama sih ya. Ya mudah-mudahan nih orang BPD kalau mau apa dah nih. DPD, BPD itu bank. BPD itu bank, DPD. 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 Nah, mudah-mudahan pang didengar oleh beliau, ya, aspirasi mendela kéné masyarakat seluruh Bali. Ini aja cara mengatasi kemacetan. Patutnya sing bang beli motor, bang lah lu dong beli motor gitu maksudnya. Ya, kan itu. Oh, salah. Mumpung mereka punya kuasa, raga ngidang ngorta aja. Ngorta jadi ngidang jadi ngrembug ini ngorta, ngorta, ngorta sing dingeh percuma. Ya. Mau gena mesti nyatuang ke kéné, mesti dingeh ha. Nggih, to, Bang. Oh. Apa dalam nih lén-lén masih ngorta sambil ngantos tamu ngorta. Sing masih ada nak ningeh. Sing pasti jadi nah. Jadi mumpung nah rakyat sebenarnya harus dilayani. Sing iyo dilayani. Kan adanya wakil rakyat. Iya wakil rakyat. Sing iyo melayani raga. Nah, wakil lah untuk yang wakil iyo iban gitu maksudnya. Oh, nak itu. Oh, itu wakil ada. Semeng juga nenek bangun milih ragan itu. Ah, semeng ya malam pertama. Yang Sret. Kurang maka celak. Semeng mau milih ragan. Jadi masa sing tidak artinya didengar. Kita sebagai masyarakat memiliki kewajiban ketika dia akan menjabat. Nah, iya. Raga memiliki kewajiban untuk memilih. Iya. Nah, sebab bang atas hak pilih raga bang kepercayaan penuh terhadap mereka-mereka. Ya. Jadi iya sing melayani raga kan keliru. Kan ada yang nih cang sing milih kan ada masyarakat itu baskel gedang ke basang. Ya milih ya mengagumi pidan. Jadi sing dingeh. Artinya kita menaruh harapan kepada yang kita pilih. Ya. Tapi setelah terpilih, jadi ada entas bahasa-bahasa yang tidak seharusnya dia keluarkan. Itu yang jadi masalah. Buat masyarakat. Seperti banyak. Bukan seorang pemimpin, ya, gitu kan maksudnya. Ya. Kita maksudnya? Iya, ya, nah, harus fleksibel kan, ya, pemimpin harus fleksibel. Harus ya, bahasa lebih luas, ya, artinya tidak dengan isin emosi. Masyarakat kan, Mbak, ya, ada yang ngerti deh, nah, ada yang mula dua, ada yang bengong, ada yang ada yang ngalang gedeg dia. Nah, né, ané, ané belog to ba liu nak kuliah. Né belog, né belog, né belog. Kan kuliah ya, banyak dueg. Ba dueg, ba madato-dato boya-boya atur be gaé ya. Atur kéné gaé ba dueg. Mun tiang kan sing dadi kuliah. Kena ba dueg. Mun jambi masuk. Ya. Nah. Ba dueg ya, maksud né bang, né belog-belog kuliah lu. Berarti né belog. Ah, banyak apa atur apa? Ngaé atur ba dueg kan. Ba dueg ya. Kéné né gaé né atur kéné, atur, atur kéné. Sebenarnya maraga kan apa dua, cuma yang lah aturan besik kan, aturan bantan. Nggih, gitu kan, merayun, merayun nemu. Nggih. Tapi menu mangkin di, anu, di perantanan. Mangkin wénten ja barak ning ayan kalau urut dan nasab pun, urut nasab. Ya, bener. Nah, mangkin dia jagi silap niki nggih. Nggih. Sareng-sareng ya niki. Nggih, sareng-sareng malih bawa semriki sareng-sareng. Nggih. Ya, Jero Gedé, niki pengaduan. Oke. Sineb. Lewat plek niki? Ton. Oh, kadén tiang né, nortang wabu niki. Plek demen nyelak. Asal apa demen ngajang lawar plek, pasti demen nyelak. Nyelak cunguh. Nah, mangkin, sineb mangkin, mangkin. Nggih, sineb. Nggih, nggih. Nggih. Sineb. Om Santi, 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 Om. Nggih.